Ndefo anda yit nu ɓaato ngoorgoorlu teen paax, ndeefrit o comme nene ndeefritna. Foogaam Baye Laat fan ne ndefna tookum de, wax dëgg yàlla njambarum i nanatay te mayu, nga o te mayu, laam no mbine i ndef i sutwee me, laam mbine mbin leŋ ne rek un ku xewna ka i andano, kuna ñaaƴa ka i andan. Kon a leya nu ɓaato ngoorgoorlu na yoon ale ru i leyan koy, xaƴa sax Baye Laat taxate i leyan na nuun wene ndefna xa tuut tànk nuuno i ɓaato yoka te rek, oxu refna te rek a ɓaato respecter o kendum, a ɓaato an ke taxna te garna daara ne ke fogna te fogay te ɓaato goorgoorlu na cangale, ɓaato goorgoorlu no maandu, ɓaato goorgoorlu roy nu paax, roy nu ndongo ne andoona teen mbi'e. Oxe xaƴna mbin ba um koy a gar a waaɗiid paax paax kanga fata goorgoorlu bo ru ta xaada a roxondu ɓis kaaga. Kon kene fat nu ngoorgoorlu te a paax nuun fop, ɓaat yo ngoorgoorlu na teefrale, ɓaato ngoorgoorloox andole paax nen oxu jegna paax nu ɗomu rek o jegtano to xaƴa nuun wene moofna de danaka a ɗoma ndongo moom nu sutwiidayo te o ndongo nge moƴna a ɗomit ka yo nge andoona yee waye yoq xooxum, waye fi lakas, ndaa classe nene ndefna bo mbodat nene ke refoona a piñ bo fod nene wara fexey goorgoorlu bo etatino jaraƴef manga a fi'angaan no ku rokoona xan ta yooɓong. Fat nu ɓaato ngoorgoorlu. Ten oxe santay nuun a gidmay nuun Baye Laat nu ɓaato ngoorgoorloox na nene mbi'na ndamote bo njeg ken bugna fop. Yaasam roog a fi'an a nuun o sir no xelañ xala gaay ke nuun jërë ngeen. Mu ngoog kon te ref rek a tamrale Baye Laat fan ne koy o ten ndok re andoona yee nu ndamaani ta ret a seede'ana Alaaji Ibrahima. Kon jërë ngeen jëf, fat nu ɓaat nene ndamitna bo ku nu ndamtuna fa nen yegtuna yo oxe seede'an. Kon ɓaat yo ngoorgoorloox na tamale ndeefin nan-gilwino a fi'angaan Baye Laat o ten a nan-giloox a Serigne Isma fa nene a nan-gilu ndigalum ta yoono a liggéey ko a fi'angaan nu yoono nuun fop koy ndiisooro fa Alaaji Ibrahima nu yoono tiye fa yoona pelu bo kun bugna roog a fi'an na nuun. Kon jërë ngeen jëf, o sirno xela santay nuun a gidmay nuun kam a ɓutay na nuun lool na nenen yoonitna nene koy andoona nu ndokoorna wert nene ta ref naataango a laya yaasam roog a fi'an na nuun. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.